M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, lero la chinayi pa 3 April 2025 tifuna tikuthokozeni ndi kuyamikani chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa tsiku la lero. Mutithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuzindikira kuti inu ndinu kasupe wa moyo, inu ndinu chimwemwe chathu, inu ndinu amene mmatipasa malamulo anu kuti tikatsatira tizakhala ndi moyo osatha. Kusiyana ndi ana a Israeli mu chipululu mucha amene anasiya kumvera inu, mutithandize ife kukhala omvera inu nthawi zonse ndi kukwaniritsa kusatira malamulo anu kuti tikhale ana anu enieni. Mutithandizenso kukhulupirira Yesu Khristu nthawi zonse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Exodo mutu 32 ndime ya 7 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Inspector Peter Chimoyo kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 5 ndime ya 31 mpaka 47. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Alfred Lekucha, ACP kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Choncho Chauta adaleka chilango choopsa chimene adati agwetsere anthu akewo. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo. Pamenepo Chauta adauza Mose kuti, fulumira, tsika phiri, chifukwa anthu ako amene udawasogolera powatulutsa ku Igupto aja adziyipitsa kwambiri. Asiya mwansanga zonse zija zimene ndidawalamula kuti azichita. Adzipangira fano la mwana wang'ombe wagolide wosungunula, ndipo alipembedza ndi kuliphera nsembe, namanena kuti, inu Aisraeli, nayi milungu yanu imene idakutulutsani ku Igupto. Ndipo Chauta adawonjezera kuti, anthu amenewa ndikuwadziwa ngokanika kwambiri. N'chifukwa chake tsono undileke kuti ndiwaononge chifukwa ndili wokwiya kwambiri. Koma iwe ndidzakusandutsa mtundu waukulu wa anthu. Koma Mose adapepesa Chauta wake nati, inu Chauta, n'chifukwa chiyani mukukwiyira anthu anu chotere, anthu amene mudawatulutsa mu ukapolo ku Igupto kuja ndi mphamvu zanu zazikulu ndi dzanja lanu lamphamvu? Kodi mukufuna kuti Aigupto adzidena kuti adawatulutsa ku Igupto ndi cholinga choyipa choti akawaphere ku mapiri ndi kuwawonongeratu pa dziko lapansi? Ukali wanu woyaka ngati motowo ubwezeni, ndipo musawawononge anthu anu. Kumbukirani atumiki anu aja, Abrahamu, Isaki ndi Israeli, ndiponso zija mudawalonjezazi molumbira pa dzina lanu, pamene mudawauza kuti,
Ndidzakupasani zidzukulu zambiri zochuluka ngati nyenyezi zakuthambo. Zidzukulu zanuzo ndidzazipasa dziko lonse limene ndidalilonjeza. Dziko limeneli lidzakhala lawo mpaka muyaya. Choncho Chauta adaleka chilango choopsa chimene adati agwetsere anthu akewo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa Ayuda, ngati ndizichitira ndekha umboni wangawo ngosakwanira. Pali wina wondichitira umboni, ndipo ndikudziwa kuti umboni umene iye amandichitirawo ngoona. Inu nomwe mudatuma amithenga anu kwa Yohane Mbatizi, ndipo iye adachitira umboni choona. Sikuti ine ndikudalira umboni wa munthu, koma ndikunena izi kuti inu mupulumuke. Yohane anali ngati nyale yoyaka ndi yowala, ndipo inu mudafuna kukondwerera kuwala kwakeko pakanthawi. Koma ine ndili ndi umboni woposa wa Yohane. Atate adandipasa ntchito zimene ndiyenera kuzichita, ndipo ntchito ndikuzichitazi zikusimikizira kuti Atate ndiwo adandituma. Ndipo Atate omwewo amene adandituma adandichitira umboni. Koma inu simudamve konse liwu lawo, maonekedwe awonso simudaone, mawu awo sakhala mwa inu, chifukwa simukhulupirira amene Atatewo adamtuma. Mumaphunzira malembo mozama, chifukwa mumaganiza kuti mupezamo moyo wosatha. Ndipotu ndi malembo omwewo amene akundichitira umboni, komabe inu simufuna kudza kwa ine kuti mukhale ndi moyo. Sindikufunafuna ulemu wa anthu ayi, koma ndikukudziwani. Mulibe chikondi cha Mulungu mu mtima mwanu. Ine ndidadza m'dzina la Atate anga, ndipo inu simukundilandira. Koma wina atabwera m'dzina la iye yekha, iyeyo ndiye mungamulandire. Mukamapatsana ulemu nokhanokha mmasangalala, koma simufuna konse kulandira ulemu ochokera kwa amene iye yekha ndiye Mulungu. Nanga mungakhulupirire bwanji? Musayese kuti ndine amene ndizakunenezeni kwa Atate ayi, wozakunenezani alipo. Ndi Mose yemwe uja amene inu muwamdalira. Mukadakhulupirira Mose moona, bwenzi mutakhulupiriranso ine, pakuti iye adalemba za ine. Koma ngati simukukhulupirira zimene iyeyo adalemba, nanga mungakhulupirire bwanji mawu anga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero lachinayi pa 3 April 2025, Mulungu ndokhuzidwa kwambiri ndi moyo umene ife ana ake tikuchita. Mulungu sakusangalasidwa nafe mu njira zosiyanasiyana, ndipo akadakonda tikanabwerera ku moyo umene uli womusangalatsa Mulungu. Kuchokera m'mawu athu oyamba amene tawamva buku la Exodo, Mulungu adamudandaula Mose kuti zimene anachita ana a Israeli zinali zosasonyeza kuthokoza Mulungu. Uwu ndi mtundu wa anthu umene unali pa mavuto osiyanasiyana ku Egypt, ndipo Mulungu anawathandizira mwa Mose ndi kuwatulutsa, komanso anawapulumutsa pamene Aigupto ndi asilikali osiyanasiyana Farao ankafuna kuti awaphe atazindikira kuti anthu aja akuthawa akupita. Mulungu anawapulumutsa pa nyanja yofiira ija, ndipo onse amene amafuna kuti akawaphe akawazunze anapita ndi madzi nyanja yofiira. Atafika mu chipululu moti anthuwa aziyamika Mulungu, azithokoza Mulungu, sanafune kuthokoza Mulungu. Nthawi ina yake anasowa madzi, Mulungu anawapasa madzi. Anasowa zakudya, makamaka mana kapena bread, Mulungu anawapasa mana. Anasowa nyama, Mulungu anawapasa zinziri zoti adye. Anawapasa mavwende, watermelons kuti adye. Ndipo chilichonse chimene amapempha Mulungu ankawapasa. Koma pamene Mose anayitanidwa ndi Ambuye Mulungu kuti apite ku phiri akapemphere, kumenekonso akampase malamulo ona kuti anthu azitsatira, anthu aja anataya mtima, chifukwa Mose anayenda kukhala kumenekoko Mount Sinai masiku 40 akupemphera komanso akusala zakudya kuti alandire malamulo a Ambuye Mulungu. Anthu anataya mtima ndikuyamba kuzipangira okha Mulungu, ndipo anasema changati ng'ombe, mwana wa ng'ombe, iwo ndikumakhulupirira kuti chimenecho ndiye Mulungu wawo.
mulungu sizanamusangalatse. Chimene mulungu afuna atiuze kuchokera mawu athu oyamba ndichonera kuti tisamayiwale kukoma mtima kwa Ambuye Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tisayiwalire kumene ife tikuchokera. Mulungu inde ndi wokoma mtima komanso ndi wachifundo. Tisatenge for granted the compassion, the mercy and also the love of God. Kuna kuti tipange zakuti mulungu atikhulukira ayi. Tizikumbukira kumene ife tikuchokera kuti ndi mulungu amene watithandiza, wakhala kutipulumutsa, wakhala kutiyendesa ku zinthu zosiyanasiyana zimene ife tikukumana nazo. Chifukwa cha ichi tikuyenera nthawi zonse kukhala anthu okhulupirira mulungu ndi kumachita zimene mulunguyo akufuna. Mu uthenga wabwino Ambuye Yesu nawonso akudandaula. Anthu akukanika kukhulupirira mwana wa mulungu, anthu akukanika kusatira malamulo a mulungu, anthu akukanika kukhulupirira mulungu, koma chikhalirecho amakhulupirira anthu ena amene zochitika zawo sizingathandizenso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Things that do not add value, any spiritual value to their lives, they are the things that are putting them as a priority in their lives. Kusiya zinthu zimene zili zowathandiza pa moyo wawo wauzimu. Choncho Ambuye Yesu akuwapempha anthu amene ali ku Yerusalemu, Ayuda osiyanasiyana, kuti adayenera kumvera mulungu, anayenera kukhulupirira mwana wa mulungu. Koma ngati akukanika kukhulupirira zimene Mose amawaphunzitsa, mwana wa mulungu amumvera bwanji, amakhulupirira bwanji? Ndi akuwapempha anthu ngati amene wakunena kuti iyeyo anali mboni yayikulu yochokera kwa Ambuye Mulungu, kuti pamene akumvera iyeyo ndiye kuti akumveranso mulungu. Pamene akusatira mawu ake ndiye kuti akusatiranso mawu a mulungu. Koma ngati angakane mawu ake ndiye kuti akukananso mawu a mulungu. Ndipo anthu angati awawa adzazengedwa mlandu wopsa ndi Ambuye Mulungu, chifukwa akana zinthu zimene zili zothandiza pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku komanso pa moyo wawo wauzimu. Choncho uthenga umene Ambuye Yesu atipatsanso tsiku la lero ndofunikira kwambiri onena kuti munyengo inoyo ya Lent ife tiutenge ngati okhulupirira Ambuye Mulungu, ngati akhristu, ngati akatekumeni, kuti zitithandizire kuzamba pa moyo wathu wauzimu. Tizifunse mafunso osiyanasiyana kuti ndimakumana inde ndi zinthu zosiyanasiyana, mulungu akhala kundithandiza ku zinthu zosiyanasiyana, mulungu akhala kundichiza ku nthenda zosiyanasiyana, chimene ndikumbwezera ineyo mulungu ngati mbali imodzi yomuthokoza ndi chani? Ana Israeli anakanika kumuthokoza mulungu, anamunyoza mulungu posasatira malamulo ake, posema changati mwana wa ng'ombe ngati mulungu wawo. Kodi chimene ndachisema ine tsiku la ngati la lero chimene chokhala ngati mulungu wanga ndi chani? Ndi ntchito imene mulungu andipasa, ndi mkazi amene mulungu anandipasa, ndi mwamuna amene mulungu anandipasa, ndi business imene mulungu anandipasa, ndi ana amene mulungu anandipasa, ndi makolo wanga amene mulungu anandipasa, kapena ndi anthu ena apadera amene amandithandiza munjira zosiyanasiyana ndi amene ndikuwatenga ngati kuti ndi mulungu wanga, ndikumusiya mulungu pambali ndikuyamba kupanga zinthu zina zapadera. Lero Ambuye Yesu afuna kuti tibwerere kwa mulungu, chifukwa mulunguyo ndi wokoma mtima komanso ndi wachifundo kwa ife tonse. Pamene tikukhulupirira iwo ndiye kuti tayambapo ulendo wobwerera kwa Ambuye Mulungu. Ndipo nyengo ino ya Lent ilipo ndi cholinga chonena kuti tithe kuzindikira zabwino zimene takhala tikuzichita zipitirirabe, komanso zoyipa zosiyanasiyana zimene sizimamusangalatsa mulungu ifeyo tizisiye kuzichita, chifukwa nyengo ino ya Kwadragesima ndi nyengo ya chaulere cha Ambuye Mulungu, nyengo ya chifundo cha Ambuye Mulungu. We call this as a season of mercy, the season of grace, whereby all of us are invited to go back to the Lord God and to do the will of God. Tiye tipemphere tsiku la lero mulungu atithandize, atilimbikitse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti poteropo tithe kuzindikira ubwino wake ubwerera kwa Ambuye Mulungu, kuchita zimene mulungu akufuna, popeza mulungu amatichitira zambiri zazikulu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Komanso pa nthawi yomweyo tikhale anthu okhulupirira Yesu Khristu, popeza pokhulupirira Yesu Khristu ndiye kuti kukhulupirira mulungu amene, pomvera Yesu Khristu ndiye kuti kumvera mulungu amene. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, landani kuthokoza kwa ife ana anu amene tsiku la leronso mwatipasa mphatso ya moyo, komanso munatipasa mpata kuti timve mawu anu. Mutithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuchita kufuna kwanu, kukhulupirira mwana wanu Yesu Khristu, komanso kuyamika zazikulu zimene mwakhala mukutichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.